بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O maremu, Allah subhanahu wa ta'ala tiganden dangen palle, a do fare maxa salle, o daga kuɲi ti silamaxun kuɲinde, silamaxun kuɲinde ni kiseɲa. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, a no daga kisi duna do alxiyama. Kato garno digamen di, o na haxto muri xamaxa, o Cheikh Ngerjo pa moxo be. Lele bucine do kitabun lende, o na ken paxto muri xamaxa, inshallah. Na ɲille na xanu wari, na xanu wari, juhud be ga xa maxa. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga Allah ganna xa tuga, na xa baraji. O na Cheikh Abubakar Wonte a do kuhun dammancu kuni, i ga golle be yere, o hay France wa xalanga. Na imamu xa kuni, a be gero bismillah misiden di, inshallah. O jati yigon xa o na wari moxo siri. Kundu ɲani, o ntarni lora xengilondi. O ga ri sehe babu be kamalen, ke ɲa ni معالم الوسطية الإسلامية ومجالاتها. Silamaxu ke, naxadugankaxu ke. Naxadugankaxu ke daga kille silamaxu noxondi. A do killu benu ga gadayi. Yo, o ri ni digamu ke ɲa kam. Silamaxu na naxadugankaxu ke heti kurumbayi. Ke digan xote heti kurumbayi silamaxu ke noxo. Bawo Allah subhanahu wa ta'ala yimme an di ko Qur'ana noxondi: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Katapu do na ɲa seedanoyi, i do ɲa naxaduganko yi, i moto naxaduganko, katapu do na seede kutun kamma. Faren xa na seede o xa kamma, o ga na seede kutun kamma. Sere lanta ɲaana seedanayi, nan toxo an ga di kara wutu duyi. An ga di kara wutu duyi, a ɲaxe ntaxa toxo, manke na ɲa, an ga naxani ɲa ti. Naxaduganke, ke ɲa la na toŋun pasana. A la na toŋun konu. Ke ŋa na ɲa ga dina gumu ɲa do me naxa ba. Ke ŋa na ɲa go silamaxu ke me ko honno ɲa di. Daga an ga daga kara duranŋu sanga ma moxontu, a wa n pinkindi baka toŋun kuntenga. O ga na ti naxadugankaxu, a wure ti nanti kara nta naxaduganke ŋa. A ga ni kara yi wa yi, mais kara be geni, kara be ga nta hasande tu, a do hinkintanbete tu. Ken kara le maxu ni ke. A nta hinkintanbete tu, a nta hasande xa hutu. A ken ni do toŋu ɲa yi ta. Sawaba kille من القرآن والسنة النبوية الشريفة. A ken ga na toŋu ŋeri noxu su a ra ga no ke ɲa. A nta tini kuwani dore ŋa na ku ɲa hasano. A ken ɲaxe nta soronŋa, a ken nta toŋu betindo toŋu ŋa do soronŋa. A betindo toŋu ŋa na di toŋu ɲaani. A ni beti fo. Allah subhanahu wa ta'ala geri wara no su ga n fara ga na dayi. Silamaxu ke noxo. Naxadugankaxu ke ya ni xadi, an ga sikki, بين الغلاة، walma بين أهل الإفراط وأهل التفريط. An ga sikki, jama hinu hilli do me naxa, jama benu ga ren pirandangi, a do jamanu benu ga yebe yebe ni nan parati bu. Sere be ga naxadugankaxu na ken sikki kuwa do me naxa. An ta daga na xenperandangano karanŋa. An ta daga na kubenu xa ga harate, kima kiɲe ke, kima kiɲe ke, i na xosi kitu ɲaxani na taxu i batten. I na dinan gondomanu benu ga no, i ni yebe yebe. Dinan taxadenu benu ga no. I na ku, i na harati kundi, i na ku ɲa kitu di palle mpinuyi. An ta kundun xay. An ta kena kubenu xa xenperandangi. I nta xenperandangi, i nta farla do sunna baka me di, kunna sura ga hibane. Parce que o ga na dina ke ahkamunun pay. Al-ahkam at-taklifiyya. Kitu benu ga mukallifun kamma. A ga na makarago mana hu kenga, i ga me wure wure yan kana moxo be. Mustahabbatun, sunan, kungano. Al-wajibat. Voilà, kungano, as-sunan. Hibenu gen sunna nga kengano. Sunna xote ngano, mustahabbatun, i ga me kane kane moxo be. Sunna muakkada, a ken ma kiɲe wajibi nga. Mais a do wajibi, i ma latumi a ken ŋa wajibi ŋure. I be no xa xanu tengen kun xa ken xawre. O gana daga kara banen pay, o wa ɲini haram ŋa no ŋa. Ken ŋen kara binne ŋa, kara be ginge ɲa gen o gan taxawa na kutu. Ken be no makruhatun xawre, i be no ga xoni, kun xa xawre yan xana. I ganti to harami ken, i ma kiɲe ken. O gana gino lar mubah. Al ibah, ken xa hibe, a ken ke an di ɲa ma ɲa. Ho ho tan kamma ke, Allah subhanahu wa ta'ala ne mana ke de. Ko ni sharia da hinu yiruwandiya. Mais sere be ga na ga xenperantaŋini, a ken na xusa, wajibi ke do sunna ke suraga ni ɲa bani, ni suwara sigire ke bani. A na makruhu ke do haram ke suwara bani. Ken ni xenperantaŋini, an ga na ke ɲa, an di dina li gandu kamma, an di li soro tanu kamma. Ke be ŋa ni wajibi, ke noye tanu de. Sere be ga nda ti nondi wajibi noxo ke ɲa na, min ahl at-tafrit. A ken xa ni sere be ga hinu yebe yebe na ga haratin hinu. Parce que wajibi nonden tanu nanti an ga tini, an ga ken nondi, an ga ɲaana sunna wal maxwe. Bon, ke be ga, a ga xenperantaŋini, ken xa tini na sunna ke, sunna xote walma hi xanun to i na i ga wara wajibi ndegere, a ma ŋen. Kun gollen kunye. I na xusa, xenperantaŋini na kiɲa ken. Sere be a ga naxanendi. Wasatiyan coro, sere be nu ga naxanendi. Kun ɲa lini, i na ho wari i dingiran. I na ho wari sigiran. Wajibi ŋi sigiran ŋa, sunna ŋi sigiran ŋa, haramu ŋi sigiran ŋa, makruhu ŋi sigiran ŋa. Ibah, Allah ger ke be ga de ken xa i sigiran ŋa. Ho ho, ho ho i place. Ken ɲa ni hikma, al hikma dalatul mu'min. Wadu shay fi mahalli. An na holu li i batte, a place ŋen ke be, a do dingira be gan xa na ro. An ga mari i dingira ke su, ken ɲa harni xenperantaŋen ke. Ale gero a nan ke ɲi me kaɲa. Parce que hadamaren me ga na ho wajibi du kamma, Allah ga ma wajibi du kamma. A ra nta da. A ra ga na da Allah di wajibi a kamma. An geri ngira ga ma wajibi a kamma, a ra nta da. Ken ɲa ni Allah di, a ken no nda kamma, ma ɲa wajibi a ɲa sunna, wal ma di daga ko. Allah nti tini xadi, an na ke be ga ga ɲa wajibi, an na lina ga wara sunnan place ŋa, walma mustahabun place ŋa, ken xaranta ɲa. Donc, o ga ke be di sasa, ku be nu ga xenperantaŋini ŋa ba, ku kitu kundini, ku a xalatini me di. I ni ku a ɲaxamini me di, i ta ho walli place ŋa. I ku ma an ga ti, qala Allah, wa qala Rasul, alayhi salatu wassalam, i ku ma ga ta ken ni go wajibi ɲa. Alors que dina ke di, hi be daganten ŋen kundun ŋa, a yan pun ke be ŋen wajibi. Ke be ga daga, a yan pun ke be ga haram. O ra wa haramu kontini, mais Allah ged ke be dengi nema ɲa na di. Iyo kono xa ku be nu ga yebe be na ti da su haramu maxa. I ga ga maxa ke ta ke a su haramte. Parce que i ga kun daga do yonki lungu ɲa, i kun ni min ahl al tafrit. Sere be nu ga harati buru, sere be nu ga hisu na ma kiɲe ke, i kun xa ga ma korona su halali. I ga ga ma korona su halali. I ken muskila ɲa yi, ken problème ɲa yi, surtout ra ke kiye kundu. O ko ra ke kiye be geni, o ga tini tuwaxu ŋobo, a su ni ke ɲa kono de. Tuwaxu ŋobo, tuwaxu ŋobo. O su ni ke ɲa kono. Mais haqiqatan, o ga na hay, o tina tuwaxu ma gobo, a roxo yimme ya. Fitina ɲa gobo. Mais tuwaxu loxo. Tuwaxu ŋebe ɲi qurun, fil qurun al ula. Komo hano siro be nu ga dangi, o sa wana sirun kiye, tuwaxu ŋebe ɲi ke ŋaxati. Tuwaxu ni mene an ga nti ke be tun tetu. Ke ɲa ni tuwaxu ŋo. An cigi, an xenpen ŋa, an xenpen ŋa noxo men cigini, a kunte ken tetu, ke be ga tu ken xa na wutunu a da na dangi. Mais o da ke ken ta xadi. Ken ta xadi, a ɲaana ke ta na sutuwa. An ke ta ŋa sutu ke ta. A woni nan ken tetuwa. An ken tetuwa. Parce que ku be nu ge ɲa sutu, ku be nu ge ɲa gebentu, har ku ɲimen ta sutu, i ge ɲa gebentu. I ge ɲa gebentu. I sigiya, i na ti, har ho yogo i wotu yimme, mais i na ti nte tu na sababu ɲa hinu yogo. I na ho, hi yogo ra xente xetay. Mais o kura ke, o sago ke du buru, o ri na xadin tirindi ŋa sutu. Xadin tirindi ŋa sutu. O ti ken ni musiba. Alors que tuwaxu loxo ke, o ke sehe ɲa geben. Sehe ɲa geben ni, mais xaranŋe ke yimme, tuwaxu ke yimme, hikima ke yimme, ken loxo ɲa. A do famiye, famiye loxo. Xotin xaranŋe ŋobo, mais hamiye ndo hikima ke loxo. Parce que tuwaxu ŋa ni nanti na xote ɲa tu, ure tu. Seren ta xota arabu hanu ŋa xaranŋa, parce que arabu xanne ga nta ho ko ni ga nta ure tu. Parce que lugha al arabiyya al fusha ke ni ke ɲama. Mais ken peti tuwaxu. Ken peti tuwaxu. Ken ɲa hayi na ŋa ɲi fare ke alayhi salatu wassalam. Aya na yanqa, sahaba nen curanta aya ke hamu, i hami moxon di, i na fare tiri. Alors que arabu xanne ke mo. Ko ni yere sanga tini nke takhassusu lugha al arabiyya, yende arabu xanne ɲa xara. Ni diplôme num passé nan dangi. An ga xotono kun ŋa ra ko hano ya ra xanne mukke ŋa da konŋe. Déjà an ke ngere xara arabu xanne mugo mugu. An ɲaana sere, sere be ga heti, i ga sere be no xilli. Sere be nu ajanibunu ngeni i ga ra arabu xanne xara. Kundo ku be nu menu geni arabu ngi gana xara i ganta ban. An gere mugo mugu an ɲaana kene. I ga tini li ghayri natiqina biha. Sere be nu gera arabu xanne xara na ɲi i xanne he. An ɲaana ke har san ke xallen konto na to Allah nta ɲaana ku be nu menu. Ko son ke ɲi me gini son kan xannen xara. Aro sere tana gere na xanne ke xara, a ra nta ɲaana ko son ke su gana i ga mustawa ɲa. A ra nta ɲaana ko ke, parce que a ken ni sugu i ma yi. A ken ni sugu i ma yi. Voilà, donc o da ke kiye kundu, fitina ɲango gota, a ɲa soro maxa xo tuwaxu ɲango, mais haqiqatan fami loxo. Fami ngaro ke ɲa hasi ke musiba su ganu ŋa, xemperan dange ɲa, yebe yebe ɲa, parce que fami ke a loxo. Soro curi xemperan dange, o yimenu sage, takfir. Silaminu yimenu sage me kafiraxu. Do hinu yogonu, masailunu yogonu bate. O na tu, ken xa, qadiyat takfir fil fikri al islami. An gona silamaxu ke simme ndo a xaranŋun pay. Kafira na xo ke. Sere su geri a simme ŋutu. Geli a ga hunti waxati be. Geli geli fare ɲimme kiye. An ga ɲini kamanuni. Tuwaxu loxen dun konu, aro famura loxen dun konu. Yani ke killew. Aro ximperan dangano dun konu. Xulu. Hum min al xulat. Hum min al xulat. Kun ni sere be nu ga ximperan dangi. Nan dangi ginge ŋalew. Kun ɲa ni ken kille ra gana i ga wutu. Ken ga he, tuwana sire su geli sahaba nu, tuwana dere su, tuwana famana su. I gi daga kille tina sere kafira. I wurunu ken ŋa na sere kafira. Parce que an ke sere kafira o tani. An di ya horen dagandi. An da horen dagandi. An xa geri ken ɲa me silamiya ta. Ho bure suntano hibe ga dangi na xoto ke. Hibu cinne tannati, kun bogu silamaxu no. Walma, sere be ga tinke ga hami moxo ke be kamma, a wa bogu silamaxu no. Ke su, ke fami moxo be su ga silamaxu ke noxondi. Ke su nema ɲa Alla ger, Alla ger roy, dina ke fami, a na ɲiruwe, tuwaxu ke na ɲiruwe, amma a xempe hami moxo bane, manhajiya ɲantan. O gana mazahibun ku hay. Nangiri, al ahnaf. Ahnafunu ŋa. I be nu geri na joppa. Imam Abu Hanifa, a ya li na joppa, kuttu kusuri, na daga day. I ti al fadlu lil mubtadi walaw ahsana al muqtadi. Fasanguntaxun ni, ke be geri joppa, har ke be gana ri a ga beti day, a ga danga xalle ke da ga hesey. Fasanguntaxu ken ke be geri kille ke joppa. A ra wa ɲini, ke bane ga la rameni, kille ke sagana. Rameni hi ke joppa. Bon, Abu Hanifa, a ya ni ke daga kille joppa. Hi tana su hew. Xarallanu ɲan tani. Xarallanu ɲan tani. Xarallanu sere be gana ken pami moxo tu. An ga xara ken daga kille kamma. An xana ɲa kun daga kille soro. Ken bane dal manhajiya. Xaran kille ɲan tani. To awun daga kille ɲan ken. Malikiya coron garni. Shawafi, kun xari, Shafiya, Hanabila. Hanabila xari, ke moxo an dagana, ke sun daga kille. Mais ku bana be surantere nanti, o ku bana to kama kutu, la. Masala yogo Alla ɲi na ŋa to kama. Na xoto ke bane. Mais masala yogo ke xara ɲi na to kama na xotan. Al amru wasi. Mais o ranti ke lagana nanti, a do ku kun ku. I ku ndo kun ta kille, kun sangu ta o bane. Ke gana ɲa ndo kulu nde be. Kulu ɲa ni ke. Bon, ke be su hay, silamaxu ke. Ke be su hay silamaxu ke baran noxondi. Daga kille ke be su hay a noxondi. Impe su hesume ken ken to ɲa de. Impe su hesume. Parce que o gana xaranŋe ke daga killen pay ke ŋano. Daga killu tanano kun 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 ni. Tariqa ɲa i tan. A ho gebe kubenu geri saga. I ma tuwaxun kille lagadi moxo siri. I ma tuwaxun kille, i ma jita kama moxo siri. Walma hari gana i geri tuwaxun kille laga, kubenu geri halle harati di tuwaxun ŋa i fita. I tuwaxun kille fita. Bo ken harin sankunta ya garin tulu. A garin ti xempirandange ŋa, an ga harati nan xempirandange, silamaxun noxondi. O xa gana dinan pa, dinan liya xo Ibn Khaldun ga kono moxo be. Ibn Khaldun dinan tuwana xore ɲani. Silamaxu ke dinan tuwana xore xore. Ijtimai n xani. Alimul ijtimai ɲani. Kofon tuwana ɲani. Ken ke har harbu ke woga Occident ke be, i di société ntuwaxu, i di ken ŋutaye. Sociologie ga xilli ken ŋa, i di ken tuwaxu ŋutu Ibn Khaldun na. A halani sere ya gel ken joppa. I kitabu na ga tarixun xara ŋa. Parce que ken ga na tarixun xara, an ta tini, o na tarixu ke xara kundu bane, i kuntini na ɲa ilmu tarixi ɲa. Ilmu tarixi ndo tarixu ɲime ta bane. Parce que tarixu ke yime na ta, o na ko kundu daga na ta saha, ma saha, o daga ta. Mais i kun xalle ke ni, tarixu ke haqaiqu benu gen, o na kun ɲa sigi tarixu noxon. O maxa to o na Sonko daga na kundu. An ga ɲi na awhamu wala an ga ɲi na garun ko ko ŋa noxon. A ke ɲa nti, dina ni kofon da ŋa, tangado ɲe, garantie ɲe kofon da. Dina ɲa na garantie ɲe kofon da. Na kofon garantie na tenkundi, na kofon ŋa na.